Ака уйӑхӗнче ҫурхи призыв пуҫланать. Тепӗр 2 кунтан ҫар комиссариачӗсене салтака кайма хатӗрленекен ҫамрӑксем пухӑнӗҫ. Анчах пурте мар. Ҫӗнӗ йӗрке тӑрӑх аслӑ шкулсенче, техникумсенче пӗлӳ илекенсене вӗренсе пӗтерме ирӗк парӗҫ. Кӑҫалхи призыври ҫӗнӗлӗхсем пирки республикӑри ҫар комиссариатӗнче иртнӗ брифингра каласа кӑтартрӗҫ. Республика ҫар комиссарӗ Александр Макрушин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксене ҫара ӑсатассипе иккӗмӗш разряда кӗрекен комиссариатсен йышӗнче Чӑваш Ен иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Кӑтартӑва ҫур миллиона яхӑн е унран ытларах ҫын пурӑнакан регионсен центрӗсене шута илсе йӗркеленӗ. Пӗлтӗр пирӗн республикӑран ҫак тапхӑрта 1460 ҫын ҫар ретне тӑнӑ. Ҫулталӑкра медицина комиссийӗ витӗр 6 пине яхӑн ҫамрӑк тухнӑ. Кӑҫалхи план улшӑннӑ. Салтака 200 ҫамрӑк сахалрах ӑсатмалла. Хавшак сывлӑхлисен шучӗ чакнине палӑртма уйрӑмах кӑмӑллӑ. Сӑмахран, пӗлтӗрхи комисси ҫамрӑксен 75 проценчӗ ҫар ретне тӑма юрӑхлине кӑтартса панӑ. Ҫакна Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт комплексӗсем ытларах уҫнипе, вӗсене ҫамрӑксем йышлӑрах ҫӳреме пуҫланипе сӑлтавлаҫҫӗ. 5 ҫул каялла вара ҫирӗп сывлӑхлисен шучӗ 66 процент кӑна пулнӑ. Республикӑра салтака каяс мар тесе тарса ҫӳрекенсем те самай сахалланнӑ. Чӑваш каччисем тӗрлӗ ҫӗрте хӗсметре тӑрӗҫ. 10 ҫамрӑк десантниксен йышӗнче пулӗҫ. Кӑҫалтан унта ҫар специальноҫӗпе хатӗрленнисене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Ку енӗпе вырӑнти ДОСААФ шкулӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сывлӑш флотне 11, тинӗс флотне 65, ракетчиксен ретне 62 ҫынна яма палӑртнӑ. Районсенче призыв кампанине мӗнлерех хатӗрленине тӗплӗнрех пӗлме эпир Муркаш тата Элӗк районӗсен ҫар комиссариачӗпе телефон урлӑ ҫыхӑнтӑмӑр. Муркаш тата Элӗк районӗсенче призыв комиссине йӗркеленӗ. Вӗсем ӗҫе хатӗр. Планпа килӗшсе медицина комиссине пурӗ 430 яша чӗнетпӗр. Ҫара вара 80 яхӑн каччӑна ӑсататпӑр. Вӗсем тӗрлӗ ҫар округӗсенче хӗсмете тӑрӗҫ, тӗрлӗ ҫарсенче пулӗҫ. Кунсӑр пуҫне аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвне илнисем хӑйсен ирӗкӗпе 2 ҫул контракт мелӗпе хӗсметре тӑрассине суйласа илме пултараҫҫӗ. Служба вырӑнне те хӑйсемех суйлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫар училищине вӗренме ярассипе те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кирек ӑҫта лексен те чӑваш каччисем салтак тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫласса шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.